Aprangsi KARDOM kadokawe Karbitich 2.0 YouTube channel long kilangara duana fans tame lapen nilimen ke kadokawe ta chini potahila nilimen lake Avinas Teron lapen pinia bang kenali tumphan nili muning aparman non hejong ake hai himonto biswas sarma ake hai kaningje pon alam the mate muning aparman voreng warsai labangso APHUTHAK sinili nali tumphan la so video long nang than pachini pon ekpo lapen nali tum si kumane inut bahini labangso YouTube channel long nang komri mido pulate nali tum kaching hon pen subscribe ikon lapen adu hes tami belarjan thekloi dakka nali tum ber ponik denon la pulte munon pidili ajada son mate ajada video le labangso YouTube channel long upload sitame nali tum a mobile long an nang kile da pranya fanno lapen nali tum sitame berta kelong da pranya fanno tangte pini labangso wareng war sai APHUTHAK le thiek pen chithan pononang lapen lang pononang lapen non dak thiek pen chithan pononang lapen nalitum staminang lang don igon lapen lason son update kilong veri phan labangso YouTube channel labang nalitum kaching hon pen subscribe igon lapen adu het bell arjan tadui dak nalitum ber poni denon lapen dak name of organization bang government of Assam lapen name of post bang dak non update pola pen total dak vacancies nalitum 10,000 and long pon do poni labangso vacancies lapen dak salary to mission 14,000 pen 52,000 and per month nalitum long pon po lapen job category dak Assam government job lo lapen job locations taminang litum dak pen thek ponlong ikpo job location ta Assam all Assam lo lapen application bangke dak start bangke 15 January 2023 mate morning aningkan January 15 pen sedak cheng pon po ke apply bangke lapen last date lab dak bang fix pelang dak update soon pu sedak tok iglang data update na litum long ik da pang po lapen ka apply poning dak bang online se apply nang pol lapen nalitum la job18assam.com labang so a website long dam stamina litum details salam bang chini ikpo lapen putha dak Assam government job vacancies details 2022 candidates may apply here for the Assam government requirement 2022 for 10,000 jobs in Assam. It is selection we share details the Assam government job vacancies the mentioned table dak lang nalitum thek polong ikpo lapen name of post bang dak grade 3 lapen grade 4 si nang klang thupo lapen dak number of post bang 10,000 and long pon nalitum thek polong ikpo lapen education qualification hin lang dam lopule dak 8 pen class 8 ke pass tang pen cheng lo class 10 12 lapen BA pass a candidates mate ki untang abang phi tum stame labang so vacancies long bangke nalitum apply dun long po lasi non pen nalitum documents amukha bang ready paprang eno ready ingon lapen bi ingon apen ka apply date arni aporna lelate nili labang so YouTube channel long stame upload pon ikpo lapen nalitum stame thek pon long ikpo lapen la dakta la sono age limit bangke nalitum 18 pen aki kom kalidat nang po lapen 40 pen aki ong kalidat art nang po arta bangket nalitum la screen along stami thek pon long igi lapen puthot lang pon thunang application fee aphan bang non ta dak update delang la se update dabik pola application fee bang kon anne dak nai kinang ne la bangke ST tum hanta dak update shon pus delang SC tum hanta lo la son tak si OBC general lapen PWD atum han stami dak nanta kan anne fee pinai la bangke nanta dak mention pon pelang mate update la an long pon pela lala lapen selection process bang kadak ka select pon labang ke written test and pon lapen skill test lapen viva test lapen ki jutsi bang kadak documents verification la dak bang ke la pli la selection process la lapen ke apply ning bang ke kaduka vita chini pota hailo ke apply ning la bang ke nalitum link long igis tamin non bang link avelang pipon pelang nalitum labang so article line polte labang so video description along stami a link bang du igi la dagle nalitum langdam ikte chok lapen dak details bang la son lo ka apply ne process kadoka vita thek po mine peta ana bang pho abang fitume ka apply dun tumta du uta hailo la sidak tok pon elo kadoka vista lapen nalitum aprang si bang registration paprang nang po lapen dat login nang po login pendat nalitum details fill up nang po personal details lapen education qualification details lai fill up thai benefit documents nalitum upload nang po documents uploaded benefit nalitum submit nang po submitted benefit putha nalitum jong si fee pining pulote application fee ban nalitum payment nang po Google Pay Phone Pay lapen credit card debit card net banking azat pen nalitum pay nang po
lapendat ki jutsi ba nalitum labangso acknowledgement mate nalitum ka apply alu bangke nalitum free now digdet nangpo mate screenshot and igdet nangpo jolalo lapen dak notification dak release wanpo labangke 15 January 2023 porsi lapen last day tamen nalitum hola sot chini ikpo dalo lapen sonson a video kilang long veria fanalitum labangso YouTube channel bang subscribe iknangpo lapen atum hes tami belajan thekloin dakanalitum berponik denon lapen kachethaning bangke lason lo lapen nalitum non la ke hai himanto biswas sarma kaneng je pon alam the bang nalitum asap sarju ego la arju det pen nili nalitum tami chini ikpo tangte arju pon ikon ডিসেম্বৰৰ ভিতৰত 10,000 নতুন পোষ্ট আমি এডভাৰটাইজ কৰা আছিল কিন্তু কালি মই বহি দেখিলোঁ যে ডিসেম্বৰ নহ'ব জানুৱাৰী লাগিব গতিকে আমাৰ 1 লাখ পাবৰ কাৰণে আমাক আৰু 20,000 পোষ্ট লাগে আৰু এই 10,000 পোষ্ট আমি 15 জানুৱাৰী 20 জানুৱাৰীৰ ভিতৰত আমি উলিয়াই দিম দিলে আৰু 10,000 পোষ্ট থাকি যাব সেই 10,000 পোষ্টৰ কাৰণে আজি আকৌ বেলেগকৈ মিটিং পাতিছোঁ ফৰেষ্ট বেটেলিয়ন খোলা কিবা খোলা গতিকে মোৰ লক্ষ্য হ'ল যে যাতে অহা 3-4 মাহত সম্পূৰ্ণ 1 লাখটো হৈ যায় আমি